Сунтаарга уран уус маастар олус элбэх. Кэнники кэмҥэ кылынан, сиэлинэн ураннааһын олус сайынна. Бу уран кэрэтин Элгээйгэ кийиит кыыс Алла Егорова Туйгууна өрө тутан кииҥҥэ Сунтаарга быыстапка арыйда. Элгээйи күндү кийиитэ Үөһэ Бүлүүттэн Алла Егорова Туйгууна айар үлэлэрин көрөҕүт. Ол курдук кини кылынан, сиэлинэн, эҥинэ дьикти кэрэ бэйэлээх урамньылары оҥорор. Көрөҕүт? Дьэ бу курдук хэлээппэттэн, хаппартан хаҕалаан өттүк химэҕэ уонна оттон бу көрөр туох баар тымырдаайыгыт уонна кэнники үлэтэ бу сөрүө буолар. Алла Егорова Туйгууна Элгээйигэ кэлээт даҕаны айылҕа түмэлигэр эбии үөрэхтээһин уһуйааччытынан үлэтин саҕалаабыта. Эрдэттэн кылынан, сиэлинэн уранныыр дьарыгын утумнаан оҕолорго улахан дьоҥҥо уһуйан барбыта. Бу күннэргэ сиэлгэ тиспит санаалара ситэн, сириэдийэн, кылга кыбытан киэмсиппитэ киэргэнэн-химэнэн, кыл сиэл абылаҥа диэн быыстапката аһылынна. Бэлиэ күҥҥэ киниэхэ Сунтаар улууһун уус-уран оҥоһуктарын маастарын үрдүк аата иҥэрилиннэ. Икки уонтан аҕалабыт. Бигэ төрөөбүт эдьиийим Егоров Рапас үөрэппитэ. Тохпутугар төрөппүтүгэр баар. Бары дьарыгырабыт. Кырдьаҕас эдьиийим Агафья эмиэ народ маастара республика. Мин бастаан таҕылбар 2012 уже кыттан бастакы место буолан үөһэ бүлэ кыттыбытым быстапка. Хэлэппэттэн оҥорон хаҕалаабытым. Бастакы оҥоһугум, улахан оҥоһуктан. Онтон уже набордарынан барбытым, харысхалларынан, бүтэһик бу тугум улахан тугум хөрүө буолар. Наһаа сүдү көрсүбүттэрэ. Тайылҕа музей түмэлигэр үлэлии киирэн бараммын үлэһиттэрбин хэлэппэрэ үөрэппит. Тоҕус утаҕынан. Бары түргэн моделыммыттара. Аныгылыы тугунан тоҥорон уруккубутун даҕаны киллэрэн дьарыгырыаххайын олох бырахпаккабыт. Үрдүк үөрүүлээх күнүгэр Үөһэ Бүлүү далырыттан ийэтэ, эдьиийдэрэ, чугастара кэлэн үөрүүтүн үллэстэн олуһун долгуттулар. Кинилэр ааспыты санатар кэрэ кэпсээннэриттэн кийиит кыыспыт удьуор уран тарбахтааҕын биллибит. Эбэтэ, ийэтэ бары аһааттаах иистэнньэҥнэр. Эдьиийэ Араппас Догорова норуот маастара. Биһи кыыспытыгар кыыспытын өйүү кэлэн турабыт. Кини быыстапката хайдыбыт, үлэтэ тупсан, өссө ырааһыран, өссө чэчирии турдун диэммит баҕа санаалаахпыт. Быйыл мамабыт Анна Алексеевна, кини балта Варвара Алексеевна. Бары иистэнэбит. Мин холобур кылынан, мамам буолла иистэнэр, эдьиийим эмиэ таҥаһынан истэнэр. Аты бүгүн биһиги бу Далыр нэһилиэгиттэн кыыспыты, кыыспытыгар бу быыстапкатын көрө истэ кэллибит. Уоннаттан улахан ааты хүкпүтүнэн кыыспытын олох итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Биһиги бу дьиҥэр ааллаттан биһигиттэн таҕыстаҕа дьэ. Биһи Далыр Далыртан таҕыстаҕа аан бастаан кини эмиэ кылынан хайаан араас быыстапкаларга кыттар этэ. Онтон билигин уже бу тахсан манна кийиит буолан кэлэн сүрдээҕин таҕыста диэммит үөрэбит, долгуйабыт. Удьуор иистэнньэҥ, уран тарбахтаах уһуйааччы Туйгууна бииргэ үлэлиир кэрэ аҥаардарын барыларын кыл уонна сиэл урамньытыгар уһуйан, бары кэриэтэ кыл хэлээппэлээхтэр, араас киэргэллээхтэр, хаппардаахтар. Алла Захаровна биһиэхэ 2015 сылтан эбии үөрэх педагогунан үлэлээн хаҕалаабыта. Уонна кэллэ кэлээт бэйэтэ бу тарбаҕар талааннаах кыс буоларын дакаастаан, ситии түмсүүгэ киирэн, аҕам хаастаахтары үөрэттэн, биһигини бу коллегаларым барыбытын үөрэтэн, барынаһаа үчүгэй симэх оҥосторго, симэх оҥорорго, бэйэтэ бу бэйэтэ сайдан хоруоҥка буоллун, кылынан буоллун, сиэлинэн буоллун оҥоһуктары наһаа үчүгэйдик оҥортуур уонна ол талаанын биһини кытта үллэстэн бу биһиги эмиэ сэлээппэ оҥорорго үөрэннибит. Көрөргүт курдук эмиэ бу кини бэйэтэ оҥорбут, кини үөрэнээччилэрэ оҥортообут оҥоһуктарын көрөҕүт. Онтон бу персональнай быыстапкатын буоллар бастаан Элгээйи нэһилиэгэр быыстапка тэрийбиппит, онтон бу улуснайга диэммит былааннааммыт быйыл турда. Айар быыстапка эҥинэ кэрэ, ураты кичэллээх үлэлэри көрөҕүт. Түөрт оҕо ийэтэ, тапталлаах кэргэн үлэтигэр олус бэриниилээх, кылынан-иһиэринэн үлэҕэ бэйэтэ туспа буочардааҕын быыстапканы көрбүт эрэ санаатын этиннэ. Мин да бу быыстапка сылдьан Туйкууналыын билистим, кини айар үлэтин көрөн астынным. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Тускуана Горохова, Кабельянова.